Килеһе котлау хаты безгә Ырымбур өлкәһе Түлгән касабаһынан килгән. Ошо көндәрдә безнең һөйөкле кызыбыз, апайыбыз, тормыш иптәшем Ләйсән Сәлим кызы һәм иянебез, улыбыз, агайыбыз Роман Рәмил улы Әлимбәковтар үзләренең матур гомер байрамдарын, тыуган көндәрен билдәләне. Уларны Башкортстан 24 каналы аша ихлас күңелдән тәбрик итәргә рөхсәт итегез дип башланып китә хат юлдары. Кызыбыз Ләйсән урта мәктәпте уңышлы тамамлап, Башкорт дәүләт аграр университетына укырга инеп, бала сактан хайлаган һөнәренә ия булды. Әлеге көндә балалар санаториенда эшләп йөри. Кияүбез Рәмил менән матур итеп дөнья көтәләр. Бер ул, бер кызга гомер бүләк иттеләр. Һөйөклебез талапсанлыгы, тура һүзлелеге, үткерлеге менән башкаларга өлге булырлык. Эшендә лә кызыбызны хөрмәт итеп яратып торалар. Ул хәстәрлекле әсәй, тугры тормыш иптәше, игътибарлы кыз. Балаларында ла үзендә булган күркәм сифаттарны тәрбияләргә тырыша. Улдары Роман 11 класста белем ала. Янебез дә кисә 26 гыйнвар тууган көнен билдәләне. Түлгәндән 1 ханлы лицейында тик 5ле билдәләренә генә өлгәшә. Спорт төрләре менән дә кызыксына. Кадерлебезгә корыстай ныклы һаулык, яңа яуган ап-ак кардай бәхет. Бар теләкләрнең дә тормышка ашуын теләйбез. Тормышыгыз тик сагы буяудардан торһын, һәм дә изге теләкләрегез буйынга ашһын. Өегездә бәхет хөкем һөрһен. Янығыда бары тик ихлас, тугры, ышаныслы дуҫтар һәм изге күңелле кешеләр генә булһын. Без һезне яратабыз, сәй атайығыз, ҡартатайығыз Сәлим, әсәйегеҙ өләсәйегеҙ Рая, тормош иптәшегеҙ атайығыҙ Рәмил, һеңлегеҙ апайығыҙ Розалия, ҡыҙығыҙ һеңлегеҙ Линара һәм барлыҡ туғандарығыҙ да был ҡотлауға ҡушыла. Хөрмәтле Ләйсән Сәлим ҡыҙы һәм Роман, яҡындарығыҙ һеҙҙең өсөн йыр бүләк әҙерләгән. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Беҙгә Хоҙай бүләге, беҙгә бар әле күпте күрәһе, абынмай ғына алға бараһы, ҡайғыларҙы артта ҡалдыраһы. Был ғүмер бер генә килә, йылмайып йәшә, илама, тормошса ҡырҙары күп булыр, тик ысыны дуҫтына ҡул һуҙыр. Тырышып йәшә, зарланма берҙә, булырға кәрәк гел бергә. Тоғро бул һин һәр саҡ милләтеңә, эскән һыуың тыуған ереңә. Был ғүмер бер генә килә, йылмайып йәшә, илама, тормошса ҡырҙары күп булыр, тик ысыны дуҫтына ҡул һуҙыр. Йәшә, илама, тормошса ҡырҙары күп булыр, тик ысыны дуҫҡына ҡул һуҙыр. Атайыңдың һүҙен тыңла, яманлыҡҡа әйтмәк берҙә. Әсәйеңә ҡайғылар килтермә,
Тал төшермәс әстәренә Был ғүмер Бер генә килә елмая Яшә илама тормыса Кордары күп булыр тик ысыны Дуст кына кул